Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek gulai ayam hitam galundi. Gulai ayam yang ditambah jo bubuak galundi atau bumbu galundi. Bumbu galundi didapek dari buah galundi yang alah dijamua, sudah tu dirandang sampai hitam. Kemudian ditumbuak sampai manjadi bumbuak saroman jo bubuak kopi. Bubuak ikolah yang kito masuakan ka dalam gulai ayam. Dan sangaik banyak khasiatnyo, di antaronyo manghilangkan panek-panek badan, manghilangkan talingo badangiang, atau mancegah sariawan ataupun panas dalam. Langsuang sajo sanak, kito buek samo-samo. Ikonyo sanak, bahannyo satu ikua ayam kampuang yo sanak. Ayam ko lah Uni potong manjadi 10 bagian. Ayam ko sabalum Uni potong, Uni baka saketek dulu di ateh kompor yo sanak, supayo barasiah. Sudah tu santan sabanyak 2 liter dari duo karambia ukuran gadang yo sanak. Sudah tu untuk bumbu-bumbunyo, duo rueh langkueh, sarueh sipade, kunyik kiro-kiro 2 senti, bawang putiahnyo limo siuang, bawang merahnyo 1 on, katumbanyo sabanyak 1 sendok makan, damanyo tigo butir, pekaknyo ciek, kapulaganyo duo, sudah tu satangah buah buah palo. Sudah tu di siko Uni manggunokan pamasak gulai sanak, atau pamasak kari, atau bumbu gulai. Iko Uni bali secara online, iko nyo mereknyo sanak. Kalau sanak nio mambali, tapi kalau sanak tingga di Padang, mintak sajo bumbu gulai. Nah, saroman ko bantuaknyo. Banyak kok di Padang sanak. Nah, Uni mamakai iko kiro-kiro 1 sendok yo sanak. Iko bisa digunokan saroman yang tertera di lampirannyo ko sanak, bisa untuk macam-macam gulai. Nah, kalau ndak ado bumbu ko sanak, bisa di-skip sajo, ndak masalah doh sanak. Sudah tu ikonyo bumbu utamonyo, bubuak galundi. Bubuak galundi ko Uni bali juo secara online, bareknyo ciek ko 25 gram. Kito manggunokan duo yo sanak, jadi 50 gram. Nah, Uni mambali ko secara online sanak, soalnyo di siko ko, di rantau ko ndak ado doh sanak. Sudah tu untuk daun-daunannyo, satu lembar daun kunyik, tigo lembar daun salam, sudah tu daun limaunyo limo alai, sarai sabatang. Sudah tu ado kaldu jamur jo garam sacukuiknyo. Kaldu jamur ko opsional yo sanak, buliah dipakai, buliah indak. Sudah tu lado giliang sabanyak 1,5 on, iko sasuai salero sajo, kalau nio padeh buliah ditambah. Kini langsuang sajo kito mulai lah sanak. Kito haluihkan dulu bumbu ko. Bismillahirrahmanirrahim. Kito masuakan sipadeh jo kunyik, kito agiah saketek garam. Kito haluihkan saroman biaso. Kalau sanak maleh mahaluihan jo batu lado sanak, buliah manggunokan blender sajo, ndak masalah doh sanak. Supayo gampang sanak maliang katumba sanak, masuakan katumba basaratoan jo bawang putiah. Sudah tu tambahan kamiri. Masuakan bawang merah. Manggiliang bawang merah ko ndak usah talampau aluih bana yo sanak, agak kasa-kasa saketek ndak baa doh. Nyo biasonyo kalau talampau aluih, lamak dari bawang ko manjadi hilang atau bakurang. Kalau alah saroman ko sanak, lah buliah kito sisihkan dulu bumbu ko. Salanjuiknyo, tokokan sakali langkueh jo sarai. Sudah tu, jan lupo buah palo supayo baunnyo ko labiah kalua. Kalau sadonyo bumbu alah siap sanak, siapkan kuali, sudah tu masuakan santan kito tadi. Masuakan bumbu giliang kito tadi, sarai, langkueh, pekak, kapulaga, jo buah palo. Sudah tu, masuakan juo daun-daunan kito tadi. Salanjuiknyo, masuakan lado giliang. Kito aduk-aduk santan ko sanak, supayo santan kito ko indak pacah. Sudah tu, kito masuakan bumbu pamasak gulainyo sakalian yo sanak. Kito aduak-aduak taruih sanak sampai santan kito ko manggalagak. Kalau alah manggalagak sanak, alah samparono manggalagaknyo, baru kito masuakan ayam. Masak ayam kito ko sanak sampai santan kito ko mangaluan minyak atau di atehnyo tu alah taminyak. Nah, saroman ko sanak, iko alah taminyak gulai kito ko sanak. Di atehnyo ko alah bawarna oren ko, di ateh santan ko. Ah, barati lah buliah kito masuakan bumbu galundinyo. Tapi sabalun kito masuakan bumbu ko sanak, bumbu galundi ko akan kito larutkan dulu jo aia. Masuakan bumbu ko ka dalam mangkok. Sudah tu agiah aia sacukuiknyo. Aduk-aduk bumbu ko supayo tacampua marato dan nyo laruik jo aia. Kalau ndak kito laruik, mangarabang nanti bumbu ko sanak, tabang-tabang nyo, soalnyo ringan. Sudah tu baru kito masuakan. Setelah bumbu ko masuak sanak, warna gulai kito ko akan berubah dari oren menjadi hitam. Kalau dicium, aroma dari bumbu galundi ko ndak talampau ado aroma rempahnyo doh sanak. Soalnyo bantuak baun kopi sajo nyo, tapi kalau nyo lah bacampua jo bumbu gulai, nah, itu luar biaso sanak, luar biaso harumnyo. Mungkin sakileh akan tampak saroman randang yo sanak, tapi kalau randangnyo kan agak kecoklatan. Tapi kalau iko batua-batua hitam sanak, bantuak-bantuak kopi yang dimasuakan ka dalam, atau kalau nampak warnanyo ko bantuak oli. Tapi rasonyo ko luar biaso sanak. Nomor satu, juara kalau manuruik uni. Kito masak ayam kito ko sanak sampai dagiang ayam kito ko manjadi matang atau manjadi ampuak. Jan lupo untuk dikoreksi raso ya sanak. Kalau misalnyo ado garam atau apopun yang kurang, bisa sanak tambahkan sasuai salero. Kebetulan di uni ko lah pas bumbunyo sanak. Dan kalau untuk marasoan apokoh nyo lah ampuak atau indak, bisa ditusuak sajo pakai garpu. Kalau lah talapeh dagiang dari ayam ko, berarti ko dagiang kito ko lah masak, lah buliah kito matikan api. Dan kini lah buliah kito sajikan. Iko nyo di sanak, gulai ayam hitam galundi. Sadonyo resep dan bahan alah uni sabuikan, bagi dunsanak uni nan nio mambuek, salamaik mancubo. Gulai ayam hitam ko sanak sangaik cocok dimakan jo karupuak jangek atau karupuak kulik. Kini kito cubo dulu, sanak, kito cubo mamakan gulai ayam hitam ko, baa rasonyo, iyo batua lamak atau indak. Bismillahirrahmanirrahim. Iyo sabana lamak, sanak. Luar biaso. Rasonyo tu ado kayak-kayak gulai cancang atau gulai kambiang. Tapi iko barupo ayam, sanak. Ado raso-raso gulai korma juo. Pokoknyo, salamo Uni makan gulai ayam, ikolah yang paliang lamak kalau manuruik Uni ya, sanak. Yo sabana lamak, indak bagarah-garah doh, sanak. Bantuaknyo buliah itam, sanak, tapi raso nomor satu. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video Uni. Basobok baliak wak jo video Uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru sajo bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sekian sajo resep ari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.